Ҫак эрне православи тӗнне ӗненекенсемшӗн Ҫӑварни эрни. Мӗн авалтанах уяв кунӗсенче икерчӗ пӗҫерсе хӑнана ҫӳренӗ. Унсӑр пуҫне аслӑ тата кӗҫӗн Ҫӑварнире ҫамрӑксем лашапа ют ялсем тӑрӑх ярӑннӑ, Ҫӑварни юррисене юрласа савӑннӑ. Паян та уявӑн хӑш-пӗр йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, икерчӗ пӗҫереҫҫӗ. Халӗ Ҫӑварни уявӗ Чӑвашра пӗр эрне хушши пырать. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ку аслӑ типӗ умӗнхи хатӗрленмелли эрнесем хушшинче виҫҫӗмӗш эрне. Хӗлене ӑсатса ярса пуканесем ҫунтарса уявра халӗ те савӑнса выляҫҫӗ. Анчах уявра йӗркене пӗлмелле, юлташсемпе ҫывӑх ҫынсенчен каҫару ыйтмалла. Каҫару ыйтасси те татах Евангели кӗнекипе ҫырӑннӑ Христос Турӑмӑр сӑмахӗсемпе. Вӑл каланӑ, хӑвӑр каҫаратӑр пулсан, Турӑ тет сире каҫарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир кама та пулсан ҫӗлентернӗ пулсан, кӳрентернӗ пулсан, хурӑнташсене, тӑвансене, юлташсене вӗсем патне хӑнана кайса пӗр-пӗринчен каҫару ыйтса пӗр-пӗрне каҫарас пулать. Роза Николаевна Сидорован ҫемйишӗн пур уяв та питӗ хаклӑ. Вӗсем пысӑк та туслӑ ҫемйипе яланах уявсене хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркисене те манмаҫҫӗ. Чӑваш тумӗсене те Роза Николаевна хӑй ҫӗлет, хваттерне те тӗрӗсемпе илемлетнӗ. Ҫемьесӗр пуҫне Мирный микрорайонта пурӑнакансемпе пӗрле пухӑнса Сурхури, Ҫӑварни, Ҫӗнӗ ҫул тата ытти уявсенче шӳрпе пӗҫереҫҫӗ, вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Акӑ халӗ икерчӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Праҫникре эпир урамра ҫакӑн пекех ҫӑварни кунӗ чухне икерчӗ вутӑ ҫинче пӗҫеретпӗр. Пирӗн, пирӗн йӑла микрорайонра ҫӑварнинче пирӗн икерчӗне Баба-Яга пӗҫерет. Ырӑ Баба-Яга. Ҫавӑнпа та вут ҫинче пӗҫернӗ икерчӗне халӑх ытларах юратать. Роза Николаевна икерчине час ан типтӗр тесе ҫӗпрепе хӑпартса пӗҫерет. Пӗр литр шыв ҫине икӗ ҫӑмарта, виҫӗ стакан ҫӑнӑх, пӗр чей кашӑкӗ тӑвар, икӗ пысӑк кашӑк сахӑр ярать, чуста ӑшне пуснӑ ҫу та хушать. Мӑнукӗсене те пӗҫерсе чӑвашла калаҫма вӗрентет. Пур уява та вӗсене пӗрле илсе тухать. Тулли пултӑр сирӗн ялан кӗреке. Чӑваш, эс пурӑн ҫӗр ҫинче. Тав туса ҫут тӗнчене. Хавхаланса ҫӗкле чӑваш ятне. Ҫӗкле ҫӳле, ҫӳлтен ҫӳле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.